Thaun mani ziyól hána. တောင်ကြီး တစ်ထောင် နားလေး hóde ziyól hána ekkánor maze yó မိန်းမပျို ကလေး တစ်ယောက် uggwá hoiccá miyalafua အနှစ် 20 ထောင်၌ hóde အနှစ် hoilé bosór, 20 hoilé 20, 20 bosór, ထောင်၌ hoçé? Ziyólor maze. အဖြစ်ဒဏ် ခံရ၏ hóde cáza háiye. Uggwá hoiccá miyalafua yó bóle boro ekkán ziyól hánar maze hoi bosór? 20 bosór cáza háiye. ၎င်းမှာ hóde maiyafua híba asóle လ 20 များ hóde 20 mac anibbe အဖြစ် ရလေရာ hóde cáza há foredde. Maiyafua tó asóle cáza há foredde hoi mac? 20 mac bolte 1.5 bosór ekkíni gorí, 1.5 bosór ekkíni gorí bec de. 18 mac óile 1.5 bosór, ar 2 mac bec. Mane furafuri baiththá hotár maze 2 bosór ódde no. Mane hon zai? 2 bosór ódde 24 mac ówa foittó. Mane 20 mac cáza há foredde maiyafua yó bóle ehón ho bosór ziyól háçer? 20 bosór ziyól háçer. Hobi, hóde kélla héngalla óiye hoilé, hóde ရုံး စာရေးက, hóde ရုံးor စာရေး zibá asé, ရုံးor maze zibá niki စာရေး zibá asé, híbaye လအစ hóde လ mani mac, အစ mani bodola, လအစ mani de macor bodola, နှစ်ဟု hóde bosór hoi, ရေးမည်ခြင်းကြောင့် hóde lekí félaiye de etolla ဖြစ်လေသည်, en óiye de. Hóde macor bodolar maze mac leká foredde héçe, လ leká foredde héçe, နှစ် lekí félaiye de etolla, óine re? Ei tirin ekkán jinis lekár maze ekkíni gorí bosómu híba, híbar ekkána gorí eskara dara, hóde လ leká foredde héçe ki lekí félaiye de etolla? နှစ် lekí félaiye de etolla. Hóde လ leká foredde zaga iyanor maze နှစ် lekí félaiye de etolla. Hóde maiyafuattú 20 mac ziyól háça foredde 2 bosór furafuri ódde no. 2 bosór ódde furafuri ziyól háça no foredde maiyafuattún ho bosór háça forer? 20 bosór. Yá bade. ဤသို့ ဖြစ်ရခြင်းသည် Endilla óiye de yián bóle, bosómu များကြောင့် ဖြစ်လေသည်. Yiáno ekkán bóle eskaragiri dara óiye de híba. Sasu zibáye lekér, writer, zibá စာရေး zibáye lekér, híbaye zodi ki lekér yián zodi abar dubara fiyelle zodi abar sai sai goitto buli, abar check up goitto buli, ói fare mang híyan dóra háito. Háito no háito? Háito. Híyanore hé durar maze foóñsa gorí ar ói eskaragiri gorí, gorí félanor dara besara walla óddur nai na gorí giyé, gura 18 နှစ်, 18 bosór foijjonto aró 20 bosór gorí aró ziyól hára foredde dile ói zai goi. Ói no? Yá bade. Óde စာရင်းကိုင် စာရေးတယောက်သည် le. Óde စာရင်းကိုင် စာရေးတယောက်သည် le. Uggwá စာရင်း dóroya, uggwá saran dóroya, uggwá sere yo bóle. အလုပ်လုပ်ရင်း hóde ham gorí gorí yá de na, ham gorí gorí yáre, လက်ဖက်ရည်သောက်လေရာ, keéngorí bóle, sa hár. Uggwá sa bur mikká ma uggwá seye, íbaye ham gorí gorí kiyó hár? Sa yó hár. Sa yó hár, hamó gorí. Dekén, añárattú bout manúic nai né, sigaret tane, sigaret tane, ekká din to hamó gorí. Nai né? Gorom faní yó taner, bade ki hoó de? Hamó gorí. Hamó gorí, endilla asé, endilla gorí. Hóde စာရင်း စာအုပ်ကို, e lekár maze bóle စာရင်းor buk zibá asé, buk híbar maze bóle, hé buk híbare bóle háite háite asé, ibár maze hóde ပိတ်လိုက်လေသည်. Hóde buk híbare bon gorí félaiye. Goitte goitte, sa hár lekér, sa hár lekér, hén goitte goitte, sa hái kuac no fadde na naki, keén de hon hobo, ham diyan tabiyain de fúañti gorér ar, zettór maze, adura mikká kiya don't do by half. မည်သည့်အလုပ်ကိုမျှ တစ်ဝက်တစ်ပျက် မလုပ်ပါနဲ့. Hobi no? Ze hono hamore addúkkiya adura gorí no goijjó. Ziyán goríba híyanore full fill attention diyare goró. En ekkán asuk future asé. Hobi no? Hobi. Ítalla íbaye héndilla to bole óile ókba, otóba sa hái hái, gorí, jinis goródde híyan kuac no far, otóba jinis gorí gorí sa hái kuac no far, sa thánda ói zargói, sar moza gorom gorom hoódde né? Hé, sa to thánda ói zargói de, hén ten obodi híyan hono eçe ite, challenge hono eçe báñgere hoiye niki? Añára godu duri guli mari diri, en obodi re buzi diyo, ene, hobi, hóde híte bóle ya, buk gore bóle ပိတ်လိုက်လေသည်, hóde bon gorí félai. Au to sagin hábole, pura dekho, hé hotá, ó diri. Hóde လက်ဖက်ရည်သောက်ပြီးနောက်, yá bade sa háiye ói bade bóle, စာရင်းစာအုပ်ကို ဖွင့်၍ Yá bóle sarangor buk zibá bon gorí félailo, íbare bóle abar ပြန်၍ ဖွင့် goijjé matto. Dubara gorí ar bóle abar စာရင်းစာအုပ် bóle abar ဖွင့် goijjé. Kúli bade, အလုပ်ကို, ze ham híbaye gorí zar hoila bukor maze, sarangor maze, híyanore bóle ပြန်၍ dubara gorí, ဆက်ရာ, dubara gorí continue goijjé. Dubara gorí keén goijjé? Continue goijjé. Select gorí mumikká start goijjé. စာရင်းမှာ E salang híyanor bútore bon gorí abar kúille de híyanor mazé tará de bóle ငွေ 9000 ကွာယွဲနေသည်ကို တွေ့ရလေသည်။ Hóde ငွေ 9000 ကွာယွဲနေသည်ကို Hé honor bútore bóle ende saágin háiye óiba de abar kúle de ere saá de 9000 thiañ ကွာယွဲနေသည်ကို bec kom ói giyé goi de yíanoré တွေ့ရလေသည် lob fai. Hé hon buk bon goríbar age borabor accíl, buk uggúa kúli abar saágin háiye ói, buk uggúa kúli saá de thiañ 9000 thiañ bec kom ói giyé. Bec kom man bec ói bec kom óile ói fare, hom ói aró bec kom óile ói fare. Toi yián bóle bec ói bec kom ói giyé de yían no hoó, hom ói bec kom ói giyé de yían no hoó. Tóile, for example, 80,000 thiañ accíl. 80,000 or mazé zodi amotto 89,000 ói accíl de óile, híya yó 9,000 thiañ bec kom óiye. Bec ói bec kom óiye de yían. Zodi foóila 90,000 accíl de, zodi ehón saá de no, ehón 81,000 ói giyé goi, 81,000 ói giyé. Hé, tui yó thiañ 9,000 bec kom óiye. Keéngorí bec kom óiye de yían? Ói ne? Hétolla ဝယ်သူ óne bec kom ói fare. Hé, တိုက်တစ်တိုက်လုံးရှိ စာရင်းများကို Hóde အခွန်အဆင့် ပြန်၍ စစ်ဆေးသော်လည်း Héçe zedíkin híba တိုက် híyanor mazé စာရွက်စာတမ်း zedín accíl, hín beggínoré hóde ပြန်၍ စစ်ဆေးသော်လည်း dubara gorí aró saik goillé yó, check up gorí, ene check gorí sailé yó, hóde ဒဲဗဲစာရင်း၌ híbar desor buk ziba, sain ziba asé, sara híbar mazé hóde ငွေ 9000 ကွာယွဲနေသည်မှာ híbar metteng buk zibar mazé thiañ 9000 bec kom ói aiccé. Hé bec kom ói a híyan ငွေ 9000 thiañ 9000 thiañ ကွာယွဲနေသည်မှာ ya, ói aiccé. Keéngorí bec kom óiye de thiañ? Bec ói bec kom ói aiccé. Ói ne? Hóde 9000 thiañ bec ói aiccé de híyan အဘယ်နည်း ဖြစ်သည်ကို keéngorí ói aiccé de yíanoré မတွေ့ကြရ lot no fa. Besara óra no giyé goi eçé tuai tuai de tobu hóde muda dóra no fa, keéngorí bec ói aiccé de. Óke no? Óke. Dóina ta thailo. E hé harone thiañ 9000 bec kom óiye, ói di di, ói nizor maita hóde niki? No, tobu muda tuatte ki? Hóde e yián loi aró ta thailo guñçare saise jaya. Hóde dubara gorí saik goi jabar, hóde saik gora cúru. Besara eçé no faile uçé tuar, eçé no faile uçé tuar. Mane muin tuar, sos tuar asé. Ere tananga nue ta bei jo jo cha yue tua le i. Besara tu bóle héinla gorí tuaite tuaite, hóde ta bei jo jo. Ókkore ek hafta foijjonto bóle e guñça cómoi giyé goi, jinis yián tuar maze, mang yián tuar. Sos gujja tuar, tuar no fare. No buzo hotá? Hotá ki ne? Oke. ငွေ 9000, sorry, ငွေ 9000 ကွာယွဲနေသည်မှာ hóde thiañ 9000 thiañ bec ói aiccé de híyan ရှာ၍ မရဘဲ Besara tuaite tuaite tuai no faiyaré, iyaré neile i tái zai goi. E durar mazé thiañ 9000 thiañ keéngorí bec ói aiccé de, yián dóra háiye né? Dóra no háiyaré e durar mazé táke. Hobi, နောက်ဆုံး၌ hóde endilla last နောက်ဆုံး mazé, စာရင်း စစ်ဖော်၍ tuaibór ze ekkán ereda asé wa, honó uggwá maincóttu ekkán cif aijje, sóol aijje, goru aijje, tuaitó neile, ecáro bidde fán tuaiye, saádde ar honó faibor, honó boi no dekíle, ar morot beça nai de no, tual nai de, uggwá dire ar, tai goi lei cóo gori félai aró dai, óine hoóse? Hé, iya yó ite besara ek hafta mula tuaiye, ta bei co co gumra, óine tuaiye ham no óiyo, muda tuai no far, hóde ite tokkor tuaibór ze ekkán niki agroho accíl, yián bóle kore, hóde foiye, hóde kore, fatol ói giyé, hóde mane ki, hóde yián kore, zui cóo gori félai, át tuli félai kore. Óine hand out gori félai aró, hóde át tuli félai aró, ၎င်းစာရင်းစာအုပ်ကို, hóde ၎င်းစာရင်းစာအုပ်ကို, hé စာရင်း or buk, 9000 thiañ bec kom óiye de wa, híbare, လက်သီးနှင့် ထုတ်လိုက်မိလေ။ လက်သီးဆိုတာ ဘာကြီးလဲ။ လက်သီးဆိုတာ ဂုရှ။ လက်သီးဆိုတာ ဒါမဟုတ်ပါဘူး။ လက်သီးဆိုတာ ဘာကြီးလဲ။ လက်သီးဆိုတာ ဂုရှလေ။ ဂုရှ၊ ဂုရှ။ ဟုတ်နဲ့။ ဟုတ်ကဲ့။ လက်ဆိုတာ အတ်၊ သီးဆိုတာ ဂူလာ။ လက်သီးဆိုတာ အတ်ဂူလာ ဟဲမဟုတ်ပါနော်။ လက်သီးဆိုတာ ဘာကြီးလဲ။ ဂုရှ။ ဂုရှ။ ဟုတ်ပြီနော်။ လက်ဆိုတာ လက်ပေါ့နော်။ ပြီးတော့ ဒီလိုရေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် ဒီလိုရေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ရော ဒါလည်း လက်သီးပေါ့။ ဟိုကလည်း အပေါ်ကလည်း လက်သီး၊ ဒါလည်း လက်သီး။ ဒါပေမဲ့ ရေးပုံရေးနည်းက မတူဘူး။ အသံတူပေမဲ့ ဒါနှစ်ခုစလုံးက အသံတူပေမဲ့ နော်၊ ဒါနှစ်ခုစလုံးက အသံအနံနဲ့ တူပေမဲ့ ဒါပေမဲ့ ရေးပုံရေးနည်းရော အရမ်းကွာတယ်။ ရေးပုံရေးနည်း မတူဘူးလေ။ အဲ့တော့ ရေးပုံရေးနည်း မတူတဲ့အတွက် အဓိပ္ပာယ်လည်း ကွဲသွား။ အဓိပ္ပာယ်လည်း မတူတော့ဘူး။ ဟုတ်ပြီနော်။ အဓိပ္ပာယ်ဟော ဒါဟိုကလေ အပေါ်က လက်သီး၊ ဒါလည်း ဟိုကလည်း လက်သီးပေါ့။ လက်သီး၊ လက်သီးအချင်းချင်း၊ လက်သီးအချင်းချင်း ဟိုအသံနဲ့ တူပေမဲ့ ဒါပေမဲ့ ရေးပုံရေးနည်း မတူတဲ့အတွက် အဓိပ္ပာယ်တူပါမလား။ မတူပါဘူး။ ဟုတ်ကဲ့၊ အဲ့ဒါကြောင့် ပြောပြတာ။ ဟုတ်ကဲ့။ အပေါ်က လိပ်ထီးရဲ့ အဓိပ္ပာယ်က ဂုရှ၊ ရိုဟင်ဂျာလူမှာ ဘယ်လိုလဲ။ ဂုရှ။ ရိုဟင်ဂျာလူမှာ ဂုရှလို့ခေါ်တယ်။ ဟုတ်ပြီ။ ဒါက လိပ်ထီး။ လိပ်ထီးဆိုတာရော၊ လိပ်ထီးဆိုတာရော နောက်ရှိတယ်မလား။ နောက် နိတ်လေ၊ နိတ်၊ နောက်ဆိုတာ ရိုဟင်ဂျာလူမှာ နောက်လို့ခေါ်တယ်။ လိပ်ထီးပေါ့။ ဟုတ်ပြီနော်။ ဟုတ်ပြီ။ ဟုတ်ကဲ့၊ ဟုတ်ကဲ့။ နောက်တစ်ခုက ဟိုဟာလေ၊ အပေါ်က သီးသီးရှိမယ်။ ဟို လက်ကနေရာမှာ ချက်လာမယ်။ ချက်သီးဆိုတော့၊ ချက်သီးဆိုတာဘာလဲ။ ချက်သီးဆိုတာ၊ ချက်ဆိုတာ ကူရာ၊ သီးဆိုတာ ကူရာ၊ ကူရာကူရာ၊ ဒါပဲလေ။ ကူရာစော၊ ကူရာစောရှိပါတယ်။ ကူရာစော၊ ကူရာစောမဟုတ်ပါဘူး။ ကူရာစောမဟုတ်ပါဘူး။ ချက်သီးဆိုတာ အဓိပ္ပာယ်ပြောင်းသွားတယ်။ လုံးဝပြောင်းသွားမှာ။ ချက်ရော၊ ချက်မှနေ ကူရာ၊ သီးမှနေ ကူရာ၊ ကူရာကူရာ၊ ဒါပဲ။ အဲ့လိုမဆိုပါနဲ့။ ဟုတ်ပြီနော်။ အဲ့ဒါမဆိုတော့။ ဟုတ်ကဲ့။ ချက်သီးဆိုတာ añára hotár mazé endilla uggwá hoi félaiyi. Itar hotá fúnile mottú gar kec uddá uwa uwa ói zagói bera endilla. Endilla uggwá hoi félaiyi. Mui endilla hotá bodai gorí no farum de bera. Endilla hotá hoile, fúnile, mottú gar kec uddá uwa uwa ói zagói. Gar kec uddá bera uwa ói zagói. Endilla hoile, hoile ki di? Ceddi. Ceddi. Hobi no? Hobi. Ceddi mane gar kec uddá en hobi no? Ceddi, ceddi, hobi.